kwari ugukubitwa gusa ukuborezwa igufa yego kuko bararengeje n'urugero gukubita umwana nk'ujya bakamukubita kujya ushika yaho umwana araba akaja no muri koma gushika ubu Divine wewe arabashika ko kugira ngo amenye mbega uwo bagendana bimeze gute canke hari icuka kibi kiri hagati yabo nukuri ntabeshe kuvaja mu bitaro nawe ndabona uwo mu Divine ndamuheruka nkibona bishimanye kuva umwana wacu atanguye kugenda mu bibazo ntaho ndasubira kubona ibintu bibabaje cane guys ubu wumva umeze gute Wesley boje meze neza sivyo ko murambabara umuntu yadukiza agakubita umuntu akaja kunkubita nta nkono nazanye mu nzu wiwe nta kintu na kimwe kibi nigeze nzana mu nzu yiwe akiyadukiza nta kintu na kimwe ariko aramfashamo sivyo ugenda aramaramaza mu bantu no kuvuga amajambo mabi kunyicira izina ibintu bibi nyene byinshi hari n'ikindi nagira ndamubaze nyamba nyumva canke nyamba Divine desi urishimye nubwo bawishimye wibuka yuko hari uri mu mubabaro kandi mwigeze kuba muri kumwe nuko maze kugerageza nkamurungikira convocation zibiri zose yarase kwitaba nimwe ariko amenye yuko bitazoherera ngaha imbere y'imisi mike ngiye kwaka avis de recherche aho tuzohurira hose azomenye yuko ari jewe nawe Hello bakunzi bacu bakuzi ba Buja Hit TV nze ko mumeze neza je nkuko mubibona ni bomeze neza nababwiye mu vyutse wabo ugwaye canke ukomeye ifa gushimira Imana ko biri kose kugira ngo ubuzima bubandanye ndabitse kuri micro ni Ange Irankunda behind camera ko mumenyere ni Juma Jux BG wo mu muji ahantu rero turi uno munsi nkuko mumenyereye twarabimenyere ko turabazanira inkuru zitandukanye yaba muziki canke muzima busanzwe hari sinzi ko hari inkuru mwabonye ku kinyamakuru kanaka rero iyo nkuru yaraduteye amatsiko cane dushaka kumenya mbega ibintu nukuri bimeze gute nkuko namwe kumbure muvyibaza mushaka kumenya ibintu uko bigenda bikurikirana umuhungu novuga yuko yarakubiswe azira umukobwa bakundana uwo muhungu rero sundi yitwa Wesley akubitwa novuga yuko yakubiswe n'umunyamakuru mugenzanje ariwe bita Simbizi wa Semavumba nibaza ko mwese mumuzi rero uwo muhungu yasanze Simbizi muhiri wiwe amushwanira ngo yakoresheje ikiganiro umukobwa bakundana uwo mutipe rero bagendana aje gutera Simbizi mu rugo bavuga yuko yivunye we bavuga ko yivunye umwansi ariko biraboneka neza yuko umuhungu yababaye cyane mbega bimeze gute twumva rero yuko yagiye mu bitaro turashaka umushikako ariko ntivyakunze kumva izina ziriya ntibikunda ko ntibatwemereye ko dutwara kamera hari ibitaro bimwe bimwe usanga bigoye ndavuga ati rero reka dushiki wabo tubaze ingene ibintu bimeze mbega bimeze gute umwe wese akeneye kumenya ingene ibintu vyifashe nkaje rero umunyamakuru canke umugenzi wa Simbizi ntidushaka umuntu agwingo mu ngorane duhari dushaka kumutohoreza ibintu ngene bimeze reka mudukurikirane mubandanye mukurikirana ibiganiro by'iwacu bya Buja Hit mukurikirane kandi n'inkuru ingene irikiragenda nashimye kuza muhiri wabo kugira ngo mbaze amakuru mbega amerewe gute sinzi ko akigwaye canke yavuye mu bitaro ariko ico nzico yaheruka mu bitaro dushaka kumenya rero ingene amerewe n'ingene akarere kifashe hamwe na Simbizi uwo bafitaniye konfi bona huguruye bakunzi ba Buja Hit aha rero ni muhira aho bavuga yuko uwo muhungu aba reka twegere hari umuntu wasanze
papa n'amahoro amahoro ameze neza turashimye sinzi ko muduha akanya tukicara kari n'amahoro mama n'amahoro ga papa amahoro atari amahoro turabibona neza ko atari amahoro hama nka twebwe sinzi ko mwabibonye turi abanyamakuru bo kuri Bujahi TV twaje tubagana kumbure sinzi ko muzi yuko ivyashikiye umwana wanyu sinzi ko ari umwana wanyu twarabibonye twifuza kumenya mbega vyavuye kuki mwe mwavyakiriye gute aho bigeze bimeze gute tumenye situation y'umwana ingene imeze sinzi ko mu kwidondora kugira ngo abakunzi bacu canke abantu bakunda igihugu canke ugwaruka bagire ico bamenye neza neza tuvugana. Nitwa Bosco Nduwimana nkaba ndi oncle wa Wesley yego guys turi kumwe na oncle wa Wesley abangaha anye ni mwe mu mutunze canke yego twarabonye iki situation ingene imeze yuko yagize ikibazo arakubitwa canke novuga gute arakubagurwa sinzi uko mwavyakiriye vyagenze gute iyo nkuru mwe muyizi gute nkababwe muri abavyeyi sinugukubitwa ahubwo no kuborezwa igufa hajewe amahoro mumeze neza kari umufasha wanyu yego umufasha wanje hanyuma hajewe ndabiravye sinovuga ko ari ugukubitwa gusa ukuborezwa igufa yego kuko bararengeje n'urugero gukubita umwana nk'urya bakamukubita kujya gushika yaho umwana araba akaja no muri koma ibintu byambabaje cyane twarigeze gushaka kuza kumuraba mu bitaro ariko ntivyakunda kumva yuko mu bitaro urazi ko batemera amakamera tuba dukeneye kumenya inkuru imwe uko yifashe biranka ariko ndavuga ati nzoza muhira kugira ngo menye ingene bimeze gute mwavyakiriye gute mbese inkuru mwe mwarayibonye canke mwarayumvise nukuri mumbabarire cyane numva atabyishino bivugako baza madamu mama murashaka kudufasha mubizi kwiki ngerageje kuraba ikintu ndabizi ikintu ca mbere nuko barahohoteye umwana wacu kuko nubwo byari bigenze kurya nyamba atarashoboye kwihangana ariko bose ntibari kunanirwa kwihangana hajya bagombye kutwereka yuko umenga boba bari hejuru cane je nivyo naciye niyumvira kandi nivyo nabonye hajya burya niyo umuntu yogutera rimwe wobanza ugashiramwo ukaraba icagutereye canke ukaraba n'ikintu mugira mupfe ukaraba icyo ugira umukubitire kugeza nahaja mu bitaro zijya n'ingorane sinovuga ngo n'urukundo n'ingorane kandi n'ingorane zikomeye cyane kuri twebwe kuko twebwe turiko turakosoma ibintu byinshi kandi kubera umuntu nk'ujya gusa Imana imubabarire ntazi ibyo akora. Mama baravuga yuko umuvyeyi umumama cyane akunze kuganira n'umuhungu wiwe usanga bari proche cyo kimwe n'umuvyeyi umupapa wobuzi situation yari hagati ya we na Divine bavuga yuko yakubiswa azira situation yego nivyo nk'umuvyeyi narabibona yuko bagendana kandi kenshi umwana atasha avanye na Divine narabona ko yishimye akambwira ati mama nukuri jewe ndabona ubuzima ndimwo n'ujya mukobwa hamwe bwo bandanya nuba mbayo neza mugabo biriko bizana ingaruka twebwe nk'abavyeyi rero hajya yabazi yuko icyo Divine yari karamutegurira muvyo byishimo ntaba yarabigize nkumbura aba yarihanuye nk'undi mwana akavuga ati reka basi nkunde buke ega hari umuntu akunda akisigariza mugabo twebwe umwana wacu nibaza yuko atashoboye kwisigariza umva yarabuze control niko ndavyibatsa kandi niko ndabibona bo bagendanye igihe kingana iki mama bagendanye nibazanye nk'imyaka 2 canke 3 urabiza abana kugira ubone urukundo rwabo iyo rwahereye biba bimaze igihe kinini
gushika ubu Divine wewe arabashika ko kugira ngo amenye mbega uwo bagendana bimeze gute canke hari icuka kibi kiri hagati yabo? ni ukuri ntabeshe kuva aja mu bitaro nawe ndabona uwo mudivine ndamuheruka nkibona bishimanye kuva umwana wacu atanguye kugenda mu bibazo ntawe ndasubira kubona. Ubu situation y'umwana imeze gute? ubu turashima kuko baratanguye koroherwa buke nubwo arembye sico kimwe na mbere. Ubu ni buke buke k'Imana yadufashije tukava mu bitaro ubu ngira agiye koroherwa. Guys, murumva neza ko ari inkuru ibabaje cyane. Hari abantu kumbura bibaza yuko ari bikino baba bariko barakina, ariko murabona yuko umuvyeyi w'umwana ababaye cyane. Papa usaba iki canke sinzi ko mwotwemerera umwana tukaja kumuraba canke mukamudufasha gatonye nimba bikunda ko atambuka? Umwana sinzi ko bishoboka, ariko ico saba nuko maze kugerageza nkamurungikira convocation zibiri zose yarase kwitaba nimwe, ariko amenye yuko bitazoherera ngaha. Imbere y'imisi mike ngiye kwaka avis de recherche, aho tuzohurira hose azomenye yuko ari jewe nawe tuzoba babiri. Ariko aravuga yuko simbizi ubwiwe, ariko umwana nawe nyine yararenze akarimbi amutera mu rugo, ariko uko yagiye novuga yuko ego nk'abavyeyi murashobora kuvuga uti yatwawe n'agashavu. Mu gihe agenda agwanye nawe ntiwumwakira n'amaboko yose namwe mumutahure. Vy'umuntu arabitahura, ariko iyo utewe ubanza kuraba inguvu z'umuntu aguteye, inguvu azananye. Nawe ntucuja hejuru yiwe ngo ukoreshe inguvu zisumba izo yazananye, kuko ntiyakubiswe nawe. Urumva yarafise abakozi, novuga ko ari abakozi abamushuhurira ko bose baramukubita. Umva yuko ari ibintu bibabaje, naho woba wihangana gute? Ibyo bintu biragoye kwihanganira. Yego bakunzi ba Bujahid, murumvise neza yuko ikibazo c'umwana kigeze ahantu hanini cyane, kandi mumva yuko bigeze kure. Situation y'umwana none imeze gute? Imiti mwakonsomye, mwifuza yuko basubiza amahera canke bamuvuze bamube hafi? Ndibaza yuko nakosomwe amahera menshi, kandi urumva kubihebera ngaho urumva yuko ni ibintu bidashoboka. Dutegerezwa nyine kuvyumvikana ukuntu vyogenda. Yego mama, sinzi yuko mwodufasha umwana nka mwebwe muri abavyeyi, mugerageze kugira ngo tumubone turabe ingene ameze, sivyo? Ko hinge ndamuhamagarire, sinzi ko ashobora no gushika ngaho. Gerageza ntacu. Bakunzi bacu, bakunzi bo Burundi canke bugwaruka, umuntu wese yoba akunda igihugu iyo ari hose, murumva neza yuko iki kibazo gushikiye uri umuvyeyi utegeza kwitwara nkuko oye, sivyo? None umuvyeyi kumbure yarababaye, arashavura umuhungu wiwe ingene vyamugendeye gushika no munsi yavuye mu bitaro ryari mbega? haraheze imisi 3 jours. Ariko baravuga yuko biriko biraza neza bukebuke. Ugiye kubiraba ukuntu yari ameze, deja yari muri koma, bakaba yaravuyeyo, akaba yatanguye gufungura nyine duke duke, biriko biraza. Wese ni sawa? Pole. Turabona uramerewe nabi, wumva umeze gute? Pole
kabiri ndashima Imana. uraca ubabara hehe uraca babara hehe Cyane cyane ndavugira imisonga ngaha mu rubavu. ntiwakomeretse Sinakomeretse nababaye. guys murabona neza yuko sinzi ko wotwereka munda uko hameze ntihavyimbye cane Harababaye. ubabara imbavu Babara uku ku makote ya mu mbavu. nta bande bagushizeko Bandi iriko. ifashe iki Mbo iramfasha kwegerana. uhemye urumva ko ubabara Ndababara. pole sana kweli none ubu bimeze gute situation yawe bimeze gute ariko ndaganira n'abavyeyi baravuga yuko babaye cane kandi urabona mama wawe abavyeyi guys jokes murabona nze ko babaye cane na mama wiwe hageze yuho akorora mosozi ibintu bibabaje cane guys ubu wumva umeze gute Wesley Boje meze neza. Sibye ko murambabara. Umuntu yadukiza agakubita umuntu akaja kunkubita nta nkoho nazanye mu nzu iwiwe nta kintu na kimwe kibi nigeze nzana mu nzu yiwe akiyadukiza gusa nta yadukiza agakubita umuntu je naco twari bwabe sivye ko twapfuye ibyo bintu bya divine sivyo none situation ya divine na wewe igeze he ubu bariko aragufasha kugira ngo urekipere cane nta kintu na kimwe ariko aramfashamo usibye ugenda aramaramaza mu bantu no kuvuga amajambo mabi kunyicira izina ibintu bibi nyene byinshi nta kindi hoba hari ingingo woba warafashe canke uracarindira bavuga yuko umuntu afashe ingingo agishavuye rimwe na rimwe usanga atari nziza wewe ku bwawe ni gute je nta ngingo ndafata ariko nanone agende yicare aryame cane cane kosa je ndahita kwisimbiza agende yicare aryame nkakira ntaco reka more ikosa ni simbizi ariko na divine arabifisemo uruhare kugira ngo umwana wacu arinde amererwa nk'uko gusa je hari ikintu kimwe nagira nsabe divine hari n'ikindi nagira ndamubaze nyamba nyumva canke nyamba divine ese urishimye nubwo bawishimye wibuka yuko hari uri mu mubabaro kandi mwigeze kuba muri kumwe nawe ukagira ibyishimo nibyo yego urukundo sinzi ko abantu sinzi ingene abantu babifata harigo umuntu akunda umuntu akumva yuko atomuheba cyangwa akumva yuko amubuze yose ara divine ndacara umubyeyi nimbona agahinda yoba arimwo Wesley cyangwa ukabona agahinda mfise nibaza yuko ahantu hose uziyumvira yuko woza ukagarukana ibyishimo by'umwana wacu ndahari ndacara umubyeyi uzonyegere tuzoyaga nk'ababyeyi gusa je ndizeye ndacifitiye icyizere yuko uzogaruka umuhungu wacu azosubira akishima sorry sana bakunzi ba Bujahid
ni inkuru iyo baje bon ku bwanje birangora gutahura. Reka mbaze nka serugo se w'umwana ingingo yo novuga yuko yafashe canke igiye gukurikira yo ari ingingo igiye gukurikira nuko kwanza umwana yobanza agakira tukabona yuko yarose agahengo hanyuma iyindi tuzomenya iyindi ngingo dufata mu nyuma mugabo ico novuga nk'umuvyeyi ntajye ngo aryame yumve yuko yoba anezerejwe n'ibintu byabaye inyuma yabyo hari ibindi bizokurikira. niki wabwira Simbizi nkawe nyene mu novuga yuko yababaje gufa ry'umwana wayo? Simbizi ikintu namubwira n'umuntu akuze kubona ibintu yakoze n'ibintu bidakogwa namubwira yuko yokwitaba tukavugana kuko natitaba ngo yitabe convocation bizoba bibi kuruta yego. Reka ndangize nongera ndababwira yuko ibi umuntu wari wese ariko arabona ibintu ngene uko biragenda byo mu frere wacu kumbure nawe byo gushikira bishobora kugushiramo icizere canke inyigisho ubwire ico wize mwibi bihe nta kintu kibera ubusa kumbure turabicisha ku mativi yacu kugira ngo mumenye ingene ibintu biko biragenda ariko harimo n'inyigisho mumenye bimeze gute iyo habaye action nk'iyi inye utegeza kuvyitwaramo gute murabona neza yuko ari ibintu uvyitwayemo nabi ushaka kumera nk'uyu mwene wacu canke umusaza wacu ibintu ukamera nabi. Reka ndababwire yuko ndabakunda cyane utahafunda kuri subscribe ubikore kugira ngo uzobone ibikurikira si ibintu byo guhaya tuko turihaya canke tuko turagira ibintu vyiza ariko dushaka kumenya ingene umuvandimwe wacu canke umusaza wacu ameze sinzi ko mubibonye kumbure tuzogaruka turabe dusange ko yakize tumve iyo ibintu bimeze ngiye tuzogaruka vyameze neza mutamareka tuvyizeye katwizera Imana izobikora. Reka ndabashimira ko mwaduhaye akanya kugira ngo tuganire kumbere mu gutogana n'agacavu ugasanga ibintu bimeze nabi. Turabashimiye nawe. Reka ndababwiye ko ndabakunda cyane ciao.